Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte Ũkambanĩ kwitũ, Kenya yonthe, na nthĩ sya nza kwĩsĩla 23915. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ wambĩĩsye na Ndeto TV na kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Kĩĩo Wambua ekũlya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua anenge Mũkamba ndaĩa aendee kwĩyũmbany'a kũtw'ĩkĩthya Kalonzo mũsumbĩ. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi enda atongoi mepetangane na ũlũsani na maithũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Rigathi Gachagua easya ũneenany'a wa ũlĩ na silikalĩ ndwĩsosya matunda. Atongoi maw'o measya akilyĩ ũumya mũthya ta ĩkũmbĩ ya siasa. Minista wa kĩsomo Masaku Joyce Mwikali nĩwathana kwongela alimũ ma ECDE, asyai maeke kũthĩna kũĩva alimũ aa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Kĩĩo Wambua nĩwatũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta wĩna kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Mũlutu Kitui kya katĩ, Kĩĩo easya kana Gachagua ndena ũtũĩka wa kwĩana wa kĩũteti. Ayasya kana aĩ mũyumbe wa ĩvinda yĩmwe, aithingĩlĩla kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩna vata wa kũlika silikalĩnĩ na ĩendee kwĩyũmbany'a kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Lina Mũsangi twambĩĩsye. Nĩa kyathĩnĩ kĩĩ, seneta wa kaũntĩ ĩĩ Enoch Kĩĩo Wambua nĩwakũlya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua amũnenge ndaĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũweta kana ta wĩthĩĩtwe amũvũthya mũtongoi ũũ vamwe na mbaĩ ya Mũkamba. That the deputy president, yeye ana madharau makubwa sana kwa Wakamba. Juzi, before the elections, alikuwa Makueni, alikuwa Machakos. Akatuambia sisi kura zetu ni chache sana, hazina haja. After the elections, walikuja hapa na president, hapa Kitui. Na akasema ati alikasirika sana kuona Wakamba wanapewa positions in the Ruto administration. Nĩwaweta kana mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ta ĩmwe katĩ wa mbaĩ mbee wa 40 sya nthĩ ĩno, vala ũkũelesya kana mena haki ya kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ta mbaĩ ingĩ. I want to tell Deputy President Rigathi Gachagua that the Kamba people are part and parcel of this country. Na sisi, we are not begging anyone to be counted as citizens of this republic. We pay taxes to this government. We deserve services from this government. Kĩĩo nĩwongela kũweta kana Gachagua ta ũte na ũtonyi wa kũmũnenga ũtao Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwa kĩla ũkũweta ta mwana mũnini mũno kĩũteti. Gachagua ni mbunge ambaye amefanya kazi bunge term moja tu, one term. Is a one, hata mimi hata akikuwa pale, sijui kama wewe ulikuwa unajua huyo mtu. Mimi sikumuona hata mimi. Nilisikia tu alikuwa bunge. I have never seen him in that parliament. There is no bill, no single bill in the National Assembly with Gachagua's name. Hakuna, hakuna statement mimi nimeona ameissue on the floor of the house. There is no motion that is brought there. There is no petition. Yani, kwangu mimi na kwa huyu mheshimiwa Nzengu, Gachagua is a junior member of parliament. That's what he is. Sasa yeye kufika mahali kwanza kusema ati, "Oh, sijui Kalonzo wa Musyoka fanya hivi." Gachagua is not qualified to advise Kalonzo Musyoka on anything. Kavindanĩ kaa nĩwaweta kana mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ta ĩteyũmbanĩtye kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ ta ĩendee kwĩyũmbany'a kũkwata mbau Stephen Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Disrespect the deputy president in the manner that he disrespected my party leader. But next time he does this, we will answer him. Tutamjibu. Hiyo maneno ya kuambia kwamba ati, "Oh, sijui nyinyi mnateswa, oh, mkuje tuingie kwa serikali." Go and tell Gachagua. Even if they give the Kamba nation three quarters of their government, we are not interested in their government. Sisi in 2027, we are preparing Kalonzo Musyoka to take over the leadership of this country as the president of Kenya. Hiyo ingine, sasa yeye ajitayarishe vile akitoka, kwa sababu anakuja kutoka, ajitayarishe kila akitoka, ataenda kuishi na watu nje, outside government. Asituletee. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩthi kwa Masakũ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwendaa atongoi ala makwata ĩvuso ya kũthũkũma ene nthĩ myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ũtongoi kwĩtũma kwaĩlya mwĩana wa nthĩ ya Kenya na kwĩvetanga na syĩko sya ũlũsani. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũtwaano kĩsionĩ kya Sio Kĩsinga Katangi, Yatta Mwangangi easya kana nĩ ũndũ ũte wa kwendeesya atongoi kũtũmĩa myanya yoo kwĩyumĩlya mo ene kwĩsĩla ũlũsani. Nake Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũelesya. Aineenea ũtũinĩ wa Sio Kĩsinga Katangi Yatta kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwamena ene nthĩ ala makwatĩte ĩvuso ya kũthũkũma myanyanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ kana ũtongoinĩ kũĩkĩĩthya nĩmoosa mwanya ũyũ kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩvetangana na syĩko sya ũlũsani. Kaũkalyũ kamwe ka ũng'ei. Andũ aingĩ tũilika maovisinĩ ũkethĩa tũyie twooya within no time, twĩlingile, tweelinga, twalinga nĩ ũng'ei. At least, ĩsu nĩ heshima nene na kĩndũ mwerekeo woonia kũũ Sio Kĩsinga, na woonia syana syaku, na woonia ndunia, it is possible. Ũkambĩĩa wĩa kuma wĩ mwana mũini, ũkang'ata, ũkang'ata, ũkesa ĩthĩa wĩ ovisinĩ mũnene vyũ, ovisinĩ vala mbesa sietawa makunia. Lakini tĩyaaĩw'a mwana waitũ Ambrose Hosea Mũnyasya akwatanĩtw'e na ũng'ei. O ĩngĩ, Mwangangi nũkũweta ta ũndũ wĩ na nthoni na ũte wa kwendeesya kwona myanya ĩno ndĩtũmĩka kũtwaĩĩsya ũlũsani. Ala twĩ katika public service, twĩsisye ngewa ya ũng'ei kyeka nayo, nĩ kana wĩsethĩa embwe sivitalĩ wa Sio Kĩsinga, at least kĩla kyaĩlĩtwe kwa mwene nthĩ kyaĩ kwa mwene nthĩ. O kavindanĩ kau nũkũweta ĩtina wa kaunti ya Masakũ, ĩla ya Makueni na ĩla ya Nairobi kwĩkĩwa nzamanĩ ya Nairobi Rivers, ũndũ ũũ nũtonya kũtetheesya kwa vanene kũola kĩko ũsĩnĩ wa Athi. Na ũsĩ ũũ wa Athi tũtatĩte mũno nũndũ thĩna ti vaa ĩtheo yĩĩ, thĩna ti Mwala, thĩna ti Yatta. Thĩna wa ũsĩ ũũ nĩ ĩũlũ ya kũndũ kwĩtawa Athi River, kũndũ kwĩtawa na kũũ Thĩka, kũndũ kwĩtawa Ilovi na sites ingĩ sya area sya Kajiado. Na nũndũ mũsumbĩ nũneethĩiwe na commission ya ũclean mbũsĩ, mũno mũno mbũsĩ ila syĩ Ilovi. Commission ĩsu ĩtĩkwatanĩe nayo mũno ta kaunti ya Makueni, ya Masaku, tĩkwatĩanĩe tũsisye nĩ na kaunti ya Ilovi, tũsisye ũndũ makambani kana informal settlement ila, ala maendee kũtuma ũsĩ witũ wĩkala ũndũ ũilyĩ, ũndũ matonya ũngama, tĩitetheesye, tĩmatetheesye mashirika asu nĩ kana wĩthĩe nĩmaeka kwĩka that destructive wastage to our river, wĩsĩthĩe maũngamya. Nĩ kana wĩsĩthĩa kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ oneew'a kũitw'ĩka nĩkĩtonya ũkũnwa kĩkatwawa ũũ. Vala kĩtekũnwa kĩvike tĩkaumĩe, tĩkoseleela vu nĩ kana tĩvike vala kyaĩlĩte ũvika. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, ũneenany'a katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩũendee kavindanĩ kala mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũendee na kwasya kana ũneenany'a ũũ ndwĩsa kũsyaa matunda nũndũ Raila Odinga na mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩmakomanie na meew'ana. Kavindanĩ kau, ala matongoesye ũneenany'a ũũ measya kana atongoi nĩmaĩlĩte kũnenga timu ii mwanya wa kũneenany'a na kũkwata ũsũngĩo. Ũkũlyo nĩ atĩĩ, yo ũneenany'a ũũ wĩsa kumya mũthya na ata? Benjamin Mwaka. Ũneenany'a imbya wa silikalĩ na ũlei wa Bomas ũtelevanĩ wa Kalonzo wa Musyoka na Kimani Ichung'wah ũnaĩ ũnambĩĩa kwonany'a ndalili sya unĩko nthĩnĩ wa syumwa ilĩ sya mbee. One of the things we are saying is the committee members will not go out there over the weekend or whatever and begin to discuss matters that are strictly within the province of these negotiations. Together as leaders from both sides have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. Ateo ũneeni wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga ũmbanonĩ wa magavana kũya Uasin Gishu, amũthĩmbĩte ambassador wa America vaa Kenya Meg Whitman kũkony'a mĩũngamo ya ũtheu na wĩthĩanu wa kula nene mbĩtu nĩw'o mwambĩĩo mũnene wa ĩvyũvĩ yĩngĩ imbya oyu katĩkatĩ wa silikalĩ na ũlei. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you hear. Otherwise, we will call for your recall back to your country. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. Na kuma ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ti ta tene. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua e kũya Ũkambanĩ nũnathingĩlĩle kana ngewa ya ũneenany'a ĩyĩsa kũsyaa kĩndũ, na kana nĩ ĩvinda ateti ma ũlei manenge mwanya silikalĩ ĩla yĩvo ĩmũthũkũme mwene nthĩ. And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So, nyinyi Wakamba, mngoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Ile mazungumzo ya maana ni vile mumeshikana kwa hii mambo ya Kawaya. Mshikane na Wavinya na MPs yenu, mkuje tuketi na nyinyi na rais tuongee mambo ya Ukambani. Finished. Kwĩanana na Gachagua, nĩ kana vayingwa kĩndũ kya kũmũuna Mũkamba kana mwene nthĩ ũngĩ ũneenanyanĩ ũũ wa Raila na President William Ruto, ainengana ngelekany'o ya ngethi ya handshake vau ĩtinanĩ katĩkatĩ wa President ũnenũkie Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, vala Kalonzo na ateti anyanya ngwatanĩonĩ ya NASA vamwe na aatĩĩi moo matiwe kĩvindunĩ ĩtina wa ngethi ĩĩ, ndeto ila ndongoi sya Wiper inaleanile nasyo na kwenda Kalonzo anengwe ndaĩa. 2018, Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta kwa Ukambani? Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukambani. Hakuna mbolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo, nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo, mambo ya saba ni yenu. Nĩtavye Gachagua na ngũmũkaany'a ataanĩsye na Kalonzo. Number one, Kalonzo ti wa kĩika kyake. O na weethĩa wĩ deputy president wa Kenya, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ witũ wa mbaĩ yitũ. Kenya ũmũnthĩ ti single party state. Kenya nĩ nthĩ yĩna syama mbingĩ, na kĩla kyama kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kwĩthwa kyama kĩla ũĩ. Kwoou ona kwĩthwa ũte kyamanĩ kĩla kĩ ũsumbĩnĩ, ti kũmaanisya kana waĩle ũtengwa ta wĩ mũndũ wa kĩsio kya Kenya. Ithyonthe nĩtũĩvaa koti. Wonany'o ũngĩ wa ũneenany'a mũvalanu nĩ kana ona President William Ruto ndambũkanĩ syake sya kĩwĩa na ũteti kũndũ kĩvathũkany'o ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya vayingwa mwantho wa handshake katĩkatĩ wa silikalĩ ya oyu na ũlei. Na kwa ndeto ngito iweta maandamano mavĩtu ĩnaĩ nzama ya ũlei kũvĩngĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ. Hata wafanye nini, waongee, wanyamaze, kitu inaitwa mkate nusu, hakuna. Hakuna handshake, hakuna hiyo porojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. No ĩso yĩthei mathikonĩ amwe ma ngũmbaũ ya Mau Mau kũya Nyandarua, ndongoi ya ũlei Raila Odinga na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua manatũtanisye na mwĩkĩanĩsyo mũvyũ wa ndeto kũkony'a wĩthĩanu wa maandamano mavĩtu ma Azimio na vata wa ũneenany'a ũla ũendee oyu wa bipartisan Bomas. Tuko na maneno, swala nyeti inataka yatatuliwe. Na hata hawa watu ukiwauliza watakwambia wewe. Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi sote ni Wakenya. Azimio iko tayari kuongea. Wacha nani, Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na wewe kaa kando, Ruto akae kando, Raila akae kando. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. What we say, somebody who has been bitten by a black snake, Even when you see a black vote, you run away. And it's good I tell you today because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja ukapatana na mtoto wetu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye, akageuka. Lakini, if you assure us hakuna kitu itafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi, katika area hii, tunaogopa. Na yu o makũlyo maendee kwĩyumĩlya kana ve na kya kwĩkwatw'a ũneenany'anĩ ũũ wa Bomas. Kĩkalonĩ kya mũthya kyumwanĩ kĩĩ kya nzama ya vamwe, timũ syelĩ ila ya ũlei na silikalĩ ineew'anie kũvinga matũ na syenda ene nthĩ mavoesye metho maũneeni ma kĩũteti ala maendee kwaka ndala kũũ nza maiweta vayingwa mwanĩko o na vanini ũneenany'anĩ ũũ. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio. We are now raring to go. I think after next week, we are going to now start our activities. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twataanĩsya na Mwaka tũithi kwa Ken. Ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kũtanĩa myaka 13 ĩtina wa kũkwata katiba keũ ka mwaka 2010. Ngwatanĩo ya makanisa vaa Kenya, NCCK, nĩyakũlya kanisa na ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũmĩthya katiba kaa. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ nĩyenda ene nthĩ na makanisa kwĩkonĩa wĩanĩsyanĩ wa maũndũ ma ũtethyo nthĩnĩ wa katiba kaa ka 2010 kũtwaa nthĩ ya Kenya mbee. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla wasomwa nĩ Reverend Patrick Mailu wa ĩkanisa ya ACK mũsyĩnĩ wa Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, ngwatanĩo ya NCCK nĩyenda kavinda ka nthĩ ya Kenya yatanĩa na kũlilikana myaka 13 ĩtina wa katiba kaimbya kũvĩtũkĩthw'a. Akenya kwĩthĩwa na ũmanyi wa katiba kaa ta nzĩa nene ya kũmanya aki syoo na mĩao ĩla yaĩle kũmatongoesya. Tujue katiba yetu inasema nini. Ni watu wengi wanajua tuko na katiba, lakini ukweli ni watu wengi hawajui hiyo katiba yenyewe inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawasihi wananchi, mujisomee katiba, mujue inasema nini. Na usinyamazishwe na mtu ukijua vile katiba inasema. Katiba tũkambĩĩa ũsisya tũũndũ tũla tũũtũthĩny'a, na nĩ tũnini vyũ. Wona maendeeo, nĩkĩ Mũkamba ũtaendeea, nake nĩwe ũnenganĩte kĩthangathĩ kĩla kĩkwaka kũũ nthĩ yonthe? Nĩkĩ tũtakwataa kĩw'ũ kĩanu? Nĩkĩ masivitalĩ maitũ matena ndawa ũndũ ũla twaĩlĩte kwĩthĩwa nasyo? Syĩndũ ii syonthe sitonyeka twĩkĩĩte mũsingi mũseo ũla ũtonya ũtuma nthĩ yitũ ĩendeea nesa. Vala vethĩĩtwe na mawendekethyo ma ipengee kĩvathũkany'o katibanĩ kaa kwendekethw'a kũvĩndũa nĩ kana kũeka kũvinyĩĩa sekta ĩmwe vaa nthĩ ya Kenya. Akenya makũlya maikatiwe ĩtina kavindanĩ ka kumya mawoni na mawendekethyo ma kũvĩndũa ipengee ii kana ĩvindanĩ yonthe ya syĩkalo sya public participation. Zikitangazwa, twende tutoe maono yetu na tujieleze bila uoga. Sema moyo wako na sema kile ambacho unaona kinastahili community yako, na community yako itasaidika. Tunaomba tuseme kwa wazi mambo ambayo yanaonyesha injustices, watu kutokuwa sawa. Sema kwa wazi. Ikiwa ni kazini, sema. Ikiwa ni popote pale, sema. Usiwe na uoga wa kusema. Nĩwĩthukĩĩsye mũtongoi wa nthĩ yitũ, Mheshimiwa Ruto, kĩla ĩvinda aiweta ve vata wa kwĩthĩwa na kĩtumi andũ ma Kenya makwatana ĩtina wa siasa. Ũkethĩa vai na winner takes it all, kana mũndũ ũla wanyuvwa nĩwe wathi na kyonthe na angĩ metiwa mate na kĩndũ. Na ĩno ndĩũmaanisya kana andũ makethanie ũndũ ũla twĩla kwona myaka ya navu ĩtinanĩ. Katiba kanengae nthĩ kũendeea mbee nesa ĩtina wa kwĩthĩwa na mũsingi mũlũmu, mũsingi wa kũtuma andũ makwatana wĩthĩe nĩmaenda ngalĩko ĩmwe, na kĩu nĩkyo tũkwenda kwĩka. Akenya maendeea kũthuthw'a kwĩvathana na maũndũ ala meũthi ũvathũkany'o na katiba kaa ta kwĩkony'a maũndũnĩ ma ũlũsani na wangangany'a. Tukatae kabisa kuwa wahusika wa kutoa hongo, either unatoa ama unapokea. Tukatae hilo kwa maana imekuwa shida kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Na mwisho, tunaomba tuombee Kenya. Kenya inahitaji maombi yetu, viongozi wetu wanahitaji maombi yetu, viongozi wa nchi, viongozi wa kanisa, na kila mtu anahitaji maombi. Kwa hivyo tunaomba tuombee Kenya na tuombee wana Kenya, tuendelee na kuishi kwa amani. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũsonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Mwikali, nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩvanĩĩe kwongela alimũ ma ECDE na ala ma imanyĩsyo sya kĩũvundi. Mwikali easya kana masukulu maingĩ nĩmethĩĩtwe na mwalimũ ũmwe wa ECDE, na mavinda maingĩ amanyĩw'a maikwataa kĩsomo nesa, na ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũolanga ilovia ila asyai maĩvaa ta mĩsaala ya alimũ ala maandĩkawa nĩ masukulu. Boniface Mũtĩsya yu tũelesye. Ũndũ Joyce Mwikali na Mũtongoi TV aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩna mũvango wa kwaĩlya kĩsomo, na mũno mũno ilasinĩ sya nthĩ sukulu syonthe sya mũsingi, kwongelanga ũtalo wa alimũ, kwĩthĩwa sukulu mbingĩ syoo na mwalimũ ũmwe, ĩndĩ ala methĩĩtwe masukulu nĩmo mekwĩthĩwa laininĩ wa mbee kũandĩkwa kana kũnewa mawĩa nĩ kaunti ya Masakũ. Skills training, vala nĩvo ve sukulu sitũ sya maũvundi, ila twĩtaa vocational training, kana ila vu tene sineetawa village polytechnics or youth polytechnics. Twĩna mũvango wa kũandĩka alimũ ma ECD. Sukulu mbingĩ syĩ o na mwalimũ ũmwe, na ingĩ iyaakwata kĩndũ. Lakini nthĩnĩ wa kũandĩka alimũ ma ECD, twĩamba ũconsider alimũ ala me masukulunĩ already maendee na kũsomethya. O ta ũu aiweta kana imanyĩsyo sya kĩũvundi nasyo nĩsiũvikĩa na ongelangwa alimũ, kĩthĩ kana masomo onthe ala masomethaw'a imanyĩsyonĩ ithi mena alimũ ma kwĩana kwĩanĩsya ndoto sya amanyĩw'a. Na kĩĩ kyonthe nĩ kũolela asyai mũio mũito, na mũno mũno ala mete ilovia sya kũĩvĩa alimũ, na ala mokaa makĩene mateandĩke nĩ silikalĩ. Nĩtũũsyoka tũandĩke trainers kana instructors nũndũ wa masukulu maitũ ma vocational training, nũndũ enrollment ya masukulu maitũ ma ũvundi yĩ nthĩ mũno, na kĩtumi kĩmwe nũndũ wa kwĩtha wendaa ũkethĩa VTC yĩ na mwalimũ ũmwe kana elĩ ala aandĩke nĩ silikalĩ, na makosi ala me vau nĩ maingĩ. Kwoou wĩsa kwĩthĩa mwana etha ethĩa mwalimũ ũla wĩ vu ti wa kosi ĩla ũkwenda, nde join. Kwoou twĩenda kũ equip our VTCs na instructors, na tũyĩandĩka alimũ ma ECD nĩ kana tũole asyai mũio wa kũĩva alimũ, nũndũ alimũ ala mateandĩke maĩvawa nĩ mũsyai. Na mwalilya, kũndũ kwingĩ kwitũ kwĩna mathĩna. Wĩsa kwĩthĩa, nũndũ ngalama ya maisha nĩasya nĩ mwĩsĩ yĩ ĩũlũ, kũĩva mbesa sya kũĩva mwalimũ kwa mũsyai wĩthĩa nĩvinyĩĩkĩte mũno, na kyu nĩkĩtumaa syana mbingĩ iikoke sukulu ũndũ vaĩlĩte. Kwĩthĩwa ene nthĩ mavinyĩĩkĩte nĩ maũndũ ma kĩũkwati na kũte na lĩu mwĩanĩu, asya mũvango wa kũnenge syana sya nasarĩ malĩu masukulu nũkwĩthĩwa ũyĩendeea, na nthĩnĩ wa kalenda kana mbanjeti nzaũ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmekwongelanga yĩia kwĩ syana nini masukulunĩ. Mũvango ũla ũngĩ wĩ nthĩnĩ ya department ya education Machakos County nĩ ũvoo wa kũnenge syana lĩu. Ĩla kana kamanya sukulu kwĩ lĩu, kayendaa kũtia. Na ĩtũnenganĩte mũsele na mboso, nũndũ ũsu nĩ lĩu mwololo kwa yĩika yĩla yĩ nthĩnĩ wa PP1 na PP2. Nĩtwenda kũmakĩa ilasi, wĩse kwĩthĩa environment ya learning ya syana isu nini nĩ conducive, kana nĩ kwendeesya, wĩthĩe kana nĩkendeew'a nĩ kũthi sukulu. Twĩenda this new financial year, Gavana Wavinya Ndeti ena mũvango wa kũnenge syana yĩia. Yĩia wĩthĩe nĩma improve the nutrition. Syana nĩsyĩsaa lĩu sikavũna, na nũndũ lĩu, yĩia ti lĩu ũvũnia kana, tĩkamanengae yĩia mĩthenya ĩlĩ kwa kyumwa, na ũkethĩa nĩtwa improve lĩu wa syana isu. Amanyĩw'a ala maneekie mĩtiani ya kĩlasi kya nyanya na mekwatiwe kũlika imanyĩsyonĩ nene mweinĩ wa kenda, amenda asyai kũlilikana kana onthe ala maneekĩte mĩtiani no nginya malike masomonĩ, ĩndĩ vai amwe maĩlĩte ũvathũlwa kana kũtiĩlwa ĩtina nthĩnĩ wa kĩsomo. Asyai aingĩ mayĩsĩ kana syana ila itana qualify kũ university kana middle level colleges ta sya nursing, ta sya teaching, ve syana itavĩtaa, ikwataa D minus and even E. Nĩenda kũthuthya asyai maitũ maete syana isu nthĩnĩ wa our vocational training centers, nĩ kana mavundiwe maũvundi me kĩvathũkany'o, wĩthĩe mwana ena vandũ ũtonya kũkwata mbesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Boniface Mũtĩsya nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũkĩte na maũvoo kauta twĩthĩana. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ. Ĩndĩ nĩ sya wetina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya. Ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui nĩwenda makivũ kũthũkũma wĩa woo kwĩanana na kĩanda kyoo kya ũthũkũmi mateũlilikana, kana mateũlikĩlĩĩla ũla wa maovisa ma volisi. Ovisi ũũ wĩasya kana makivũ amwe methĩĩtwe maikĩla mũvaka na kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi ũte woo, vala umya wĩtano kwĩ County Commissioner wa Kitui Erastus Mbũĩ kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũnenga maũvundĩsyo kwĩ makivũ, na mũno ĩũlũ wa maũthũkũmi moo nĩ kana kwĩvetangana na kũlikĩlĩĩla maũthũkũmi mate ma kĩwango kyoo. Onesmus Kyalo yu nũkũtũelesya. Aineena na Mũtongoi TV, avisa wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui Isaac Mutinda nĩwamenda makivũ kauntinĩ ya Kitui kũthũkũma wĩa woo mateũlikĩlĩĩla ũla wa maovisa ma volisi, na mũno ĩla kwaumĩla syĩko sya ũmamai na ila ikwenda ũkunĩkĩli mbeange. Mutinda aitũla mũtĩ amwe ma makivũ kwa kwenda kũlikĩlĩĩla makoani ala me mokonĩ ma maovisa ma volisi, vala waumya wĩtano kwĩ County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũĩ na ũla ũngamĩe makivũ, ĩla ũkũandĩka makivũ na anini moo ambe kũmanenge maũvundĩsyo ĩũlũ wa wĩa woo. Twĩ na challenge kĩla tũkwata maũtũinĩ na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o katika nthĩ yitũ ya Kenya, nĩ kwĩthĩa twĩ na andũ maandĩkĩtwe nĩ serikali wa mwendu ũmaangoo na syana sitũ nĩ kana itũtetheesye kana itetheesye wĩa nĩ kana ũthũkũmwe nesa. Ĩndĩ kwĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ, ũkĩthĩa mũno mũno ma chief kana ma sub chief angĩ ti ta mesĩ wĩa woo ũla maandĩkĩwe. Ũkĩthĩa nĩmokũna andũ, na ũkĩthĩa nĩmakwaraasya andũ, kana ũkĩthĩa nĩmakwĩka o syĩndũ sya ite sya kĩsheria. Kwondũ tũtonya kũkũlya silikalĩ ĩendee kũandĩka ma chief ĩkunĩkĩle mũno andũ ala makwandĩkwa. Mutinda nĩwaweta kana makivũ kavinda kaingĩ nĩmakwenda kũtũmĩa kĩthũi kũtwaĩsya ũthũkũmi woo, kĩndũ kĩla waweta kĩyaĩlĩte katĩ wa ovisi wa mwene nthĩ. Mũndũ aandĩkwa nũtwawa course, kana akĩmanyĩthw'a, etrainiwa wĩa wake nĩ mwaũ. Kwondũ tũkũlya silikalĩ kana ĩendee ona kũandĩka ma chief na ma sub chief, yose mwanya yo train, matrainiwe nesa wĩthĩe nĩmesĩ wĩa ũla maũthũkũma. Nĩ kana wĩthĩe nũndũ mavũlanĩte na andũ me kĩvathũkany'o, andũ asomu, angĩ mate asomu, andũ makwenda ũsũvĩwa, angĩ makwenda kwoswa matambya ma kĩmĩao. Nũndũ kwa ngelekany'o, nĩkũvikie vandũ ũkĩthĩa kana nĩkavukw'a kana kakwata mbanga ya kũvika kũndivaĩlĩwa. Na ũkĩthĩa ũndũ ũsu chief no ekale nthĩ kana sub chief akwatĩanĩsya andũ ma mũsyĩ. Na ĩsu nĩ criminal case. Kũu nĩmaĩle kwĩthwa mavathũkany'e nesa criminal matters and civil matters. Avisa ũũ aimenda makivũ kũnenge ndaĩa matambya ma mwene nthĩ ala wosa kũmantha aki ĩla wevũĩlwa nĩ mathĩna mate kũlikĩlĩĩla ĩtambya ya mwene nthĩ. Ĩweta kana mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũmantha aki vonthe vala ũkwona atethekea ateũvĩngĩswa nĩ makivũ. Mwene nthĩ vavikaa vandũ ũkĩthĩa yu ndakwĩw'ana na chief kana sub chief, na ũkĩtw'ĩka nũndũ ndaetela kwa mũtũi, na ndaavika kwa chief ndamba ũi kwa DO kana kwa DC. Kenya nĩ democracy. Mũndũ endaa vala ũkw'o ovisi ũla ũtonya ũmũthũkũma vala wĩ. Kana ethĩwa ve na tofauti sya mũndũ na ũngĩ vanga nũndũ ĩ, mũnene ũla wĩ vaa kĩlĩonĩ tĩĩw'anaa, kana nĩtemanĩwaa kĩtheka kana mũvaka. Yu ũkĩthĩa ndathi vu yu, akĩtw'ĩka akeka ũthĩna nũndũ ewandaka kĩla ngasi kũthi ĩla ĩngĩ. Nũndũ nĩ democracy Kenya, na ũthũkũmi nĩ devolved kwa kĩla mũndũ. Kwoou andũ aa mũndũ athi o vala ũkũakyanĩwa, ndĩ na movisi maseo, movisi ma SCC, movisi ma DC, nĩ movisi mekaa andũ nesa mũno, na nĩ movisi ma advise andũ nesanga mũnango mbee. Kĩu nĩkyo kĩtumi tũkwasya yu, machifu maitũ nĩmethĩe mevundĩsw'a, na metrainwa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmekala na andũ nesa. Mutinda aitũla mũtĩ makivu amwe kwenda kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa maovisi amwe ma kũthũkũma mwene nthĩ, vala wamenda kũnenge ndaĩa ovisi w'onthe wa ũthũkũma mwene nthĩ. Kana nĩmaĩle kwĩthwa mwĩ mwamba katika ũthũkũmi, kana nĩmaĩle kwĩthĩa makĩka syĩndũ kũlingana na sheria. Ũkĩthĩa saa ingĩ meka kũtũmĩa kũneena na kaũ kana kũneena na vinya, kana saa ingĩ ũkĩthĩa nĩmakwenda kwenda kũkũna mũndũ, kana saa ingĩ ona twĩneena ũkĩthĩa eka ũneena akandĩ o syĩndũ sya o kũkwatĩanĩsya na kũlũnga. Ũkĩthĩa amba ũkũlya, "W'o ovisi ũsu nĩwe wĩva? W'o ũsu ũkũneena nĩwe ũũ?" Ũkĩthĩa ndomanya ĩ, ithyonthe twĩ ungu wa kyala kĩmwe kya sheria sya Kenya. Atwaĩle kwĩthĩa twĩ mwamba kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathana kũthĩnĩkĩa mathĩna ala ma MCA maendee na kwĩsĩla ta kũvetangĩwa mautĩĩo, mathĩna ala maendee kũthĩnĩkĩwa nĩ nzama ya kũlũnga mĩsala vaa Kenya, SRC. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwakũlya ma MCA maikaleele wĩanĩ woo wa kũkunĩkĩla silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa ũthũkũmi wasyo nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. And other meetings with stakeholders. We must all know that we are servants of the people. We report to the same public. The teachers, the clerks, the president, you guys, members of parliament, we have one boss, the people of Kenya. Si ndio? And we must have our salaries determined by a body that looks at all of us from the same perspective. When your allowances were dropped, the allowances of members of parliament were also dropped. So we are now having a negotiation, not just for parliament, also for the assembly. The legislature should be treated equally, whether it is at the national or at the county, because bunge ni bunge, si ndio? Iwe ni bunge ya county ama bunge ya kitaifa, ni bunge, na wanazungumzia mambo ya wananchi. On that subject, mtavumilia kidogo. We are engaging with the SRC, and you know, I cannot dictate to them. We just have to be honest. So this is the system of checks and balances, so that one person does not wield too much power and end towards some dictatorial tendencies. We need the system of checks and balances, and that's why we have the three arms of government, and we also have independent commissions. Every county assembly must know they have a duty to provide oversight and to make sure that we manage the resources given to us by the people of Kenya efficiently. So, tafadhali MCAs, do not compromise on your responsibilities of oversight. Tũisonga na mbee, asyai mena kĩanda kĩnene ĩũlũ wa kũsũvĩa syana syoo mũno, kũinenge maũtao na kwĩsũvĩa na kaũ wa kĩ-mĩsyĩ kwĩsĩla nzĩa sya kĩkanisa. Ũu nĩ kwĩanana na Bishop wa kanisa wa ACK, Diocese ya Masakũ, Joseph Mũtũngi, ĩkũlya ene nthĩ ala mendaa kwĩthĩwa na mĩtwaano ya kanisa mose ĩvuso ya kwĩkĩa mĩtwaano yoo vamwe kũtũmĩa ngalama nini kavindanĩ kaa kwĩna maũmũ ma kĩ-mĩkalĩle. Na o ta ũu nĩna, Mĩsyĩ, ala methĩwa na mĩsyĩ yĩ na mathĩna, mũtumĩa akethwa e na thĩna, kĩveti kĩ na thĩna, kana syana syĩ o na thĩna, kĩndũ kya mbee nĩ ndeto ya Ngai. Nũndũ wavoya Ngai ndaleaa kũsũngĩa, nũkũnengaa nzĩa, asyaa nĩwe nzĩa na nĩwe w'o na nĩwe thayũ. Na kwoou no mũvaka mbee twĩthĩwe na initiative kana kwĩyumya kwa kwenda ũmanya wĩa wa asyai nĩ mwaũ. Wĩa wa asyai nĩ kũtaa, na nĩ kũea, na nĩ kũmanthĩa syana. Wĩa wa asyai nĩ kũsũvĩa syana iikae. Wĩa wa asyai nĩ kũtwaa syana nthĩnĩ wa mĩĩkĩĩo ĩla yaĩlĩte, nĩ kenda maelewe ngwatanĩo yoo na Ngai na mwamba woo. Na ve kĩanda na ve sehemu ya syana, syana nĩ kũmakĩa na kwĩnyivĩsya asyai moo. Na entha mĩsingi ĩsu nĩkwĩkĩwa nthĩnĩ ya mũsyĩ, vai kĩtumi o na kĩmwe mũsyĩ ũtethĩwa ũtonya kũũngama. Ũsu nĩ ũmanyĩsyo wa kwĩyendea kũĩkĩĩa kĩndũ kĩte kyaw'o. Kĩtumi nũndũ mwĩĩtu na mwanake me na mbesa na mate na mbesa mayendaa alũsi na me kanisanĩ, mũtwaano woo nũkwĩkĩwa nũndũ pastor e vo, asyai me vo, anyanyae ma mũsyĩ ũsu me vo, na vai mũthenya o na ũmwe alũsi ĩtekĩka. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, thĩna wa kwenda mĩtwaano, kwona mĩtwaano yĩ na vinya, nĩ kwenda mĩtwaano yĩ na kũu ĩũlũ. Mĩtwaano nĩ kĩndũ kĩ laisi twaatĩĩe ũndũ waĩle kwĩthĩwa ũilyĩ, nũndũ vasita e vo, na no vaka ethwe na license nĩ kenda, na nĩumya wĩtano vaa nĩ kenda ala mũũtwaana no mpaka mũkamba ũkũlya license ya mũtwaanĩthya, nũndũ kwĩ mavasita aingĩ mũno mate na mavalũa ma silikalĩ. The reason I mobilize and encourage people to have mass wedding, it's because the couples share the cost. And you also realize that the church supports the event. And that is why we really encourage the church, and especially even young people, to participate in this. Na ta mũika, ũndũ wa mũtwaano mũno, mũika welelũkile ũmwe ndũi kanisanĩ. Yu ũla ũkũtetheka kwĩsĩla mũika nĩ kũlika nyũmbanĩ ya Ngai. Vau nĩvo ũkũewa amanye mwĩkalo wa kanisa, amanye mwĩkalo wa kwĩkalany'a. Nũndũ yu ĩla wĩ vaya nza ate ũi kanisa, vai ũtethyo o na ũmwe wĩsaona. Nũndũ mbo kwĩsaona kĩtindo kĩĩ ta kyaĩle, nakyo nĩ kĩthũku. Lakini nĩwĩsĩ e kanisanĩ akew'a ndeto yasomwa, ata we waneenwa akew'a athuthĩka. Mathaũ ma mbunge sya kaunti ala maendee kũya Nakuru nĩmavika mũthya. Kaunti sya Ũkamba, Kitui, Masakũ na Makueni siandĩkĩthya ũthaũki mũseo. Mathaũ aa maetete vamwe kaunti 47 vala ma MCA asakũe na olote meũthaũka mathaũ kauta ta mũvĩla wa maaũ, volleyball, netball, tug of war, kũthamba na kũthambĩa na angĩ me kĩvathũkany'o. Spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo aikathĩa ũthaũki mwaĩlu wa mbunge ya Kitui. Caleb Kyalo wa Mũtũnga tũelesye. Mathaũ ma mbunge sya kaunti nĩmekĩiwe ngithĩo mwĩsonĩ mwa kyumwa kĩĩ, na vala timu kuma kaunti sya Ũkambanĩ na ila nĩ vamwe na Kitui, Makueni na Masakũ syĩsindĩie ikombe kauta kuma mathaũ me kĩvathũkany'o. Katĩ wa mathaũ ala meũthaũkawa me 16 nĩ vamwe na mũvĩla wa maaũ, mũvĩla wa moko kana volleyball, handball, badminton, ĩthaũ ya ũsemba, mathaũ ma kũtuvĩa o vamwe na mathaũ angĩ. Mathaũ aa manathaũkĩawa Nakuru na vala meetete timu 47 kuma kaunti syonthe sya Kenya. Despite kwĩthwa tũneena na muda mũnini wa kwĩka mazoezi, nĩtũnoonie tweka nesa katika mathaũ ala tũneena namo. Tũneena mathaũ 16 ala tũnaakilisha kũya Nakuru. Na nĩtũnoosie ikombe mathaũ elĩ, ala nĩ kwaya na ĩngĩ ĩtawa scramble, ĩla ya ũvanga ndeto. Asu nĩtũnoosie ikombe, na ĩndĩ asu angĩ 16, kana me 16, maingĩ moo nĩtũnavikie quarter finals. Nĩnĩsĩ ĩla tũkũendeea na kũ practice kana tũkũendeea kwĩka mazoezi, of which nĩtũnakwatĩanĩe ambunge onthe na staff. Ĩseso ĩla yĩthĩawa na ambunge na staffs sya mbunge, na tũnaisye twavika mbungenĩ ya Kitui vai kũthũmũa, nĩ kũka kũendeea kwĩka practice mpaka next year, nĩkwĩtha methĩawa kĩla mwaka. Na vate ndĩi nĩnĩsĩ nĩtũũthi kwĩka nesa. Kwoou nĩ ngwosa mwanya ũũ nasye nĩ mũvea nũndũ wa spika witũ. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kinengo, nĩwakatha timu wake na ũla umbũkie mũsindi nthĩnĩ wa mathaũ makauta, yĩvo ĩthaũ ya kũtuvĩa na ĩthaũ ya kwaya. Kũu nake Justus Mbilu, spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, vamwe na Ann Kiusya wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, makĩweta kana timu syoo nĩsyoonanisye ũsindani mũvyũ na kĩwango kĩũlũ kya ndaĩa nthĩnĩ wa mathaũ asu. Na Lower Eastern kwa jumla yonthe nĩneekie nesa, nũndũ vala ve Makueni, Makueni eĩtu nĩmanosie kĩkombe kya mũvĩla wa kw'oko, na Masakũ vile vile nĩneekie nesa. Kwoou ndonya kwasya nĩ mũvea, na ithyonthe tũkwatane na vate ndĩi next year nĩngũhakikisha kana nĩ chair wa mathaũ Kitui Assembly nĩtũũthi kwĩka nesa, nĩkwĩthĩa tũyĩthũmũa kwĩka practice. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Basi nafahamisha kwamba DJ shikilia. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, tũuma kĩwanzanĩ nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ĩtina wa ĩvinda ĩte yĩasa no ũkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tiwa nesa.